Pou revinn inpe a eleksion 2014, apre la lourde défaite de Lalians Travayis MMM, ou met boukou tor lor Navin Ramgoolam, li dir se gras a li ki zot gagn set defet la. Par kont, 6, 7 mwa apre, lor de minisipal, MMM, mo krwar, inn gagn so pli lour defet, li pa mem fer elir enn konseye. Ki ou opinion lor la? Non, ou pe melanz tou kiksoz. Kifer pou eleksion 2014, eleksion zeneral, mo'nn dir ki nou'nn perdi? Parski tou, finn ena mari listeri. Dan lapres, dan bann radio prive, mari listeri pou eleksion 2014. Dimoun inn perdi latet net. Mwa, mo trouv sa extraordiner, kiksoz ki ti arive dan parlman. Kan nou'nn koz Deziem Repiblik, ki nouvo partaz de pouvwar ki pou ena ant Prezidan Larepiblik e Premie Minis. Nou'nn diskit sa an detay. Nou'nn met li lor papie, nou'nn signe, nou'nn rann piblik. E met li lor internet. E lide, sete, kouma dir Angle, kick him upstairs. Lide, sete ki Ramgoolam n'est plus Premier ministre. Li al kom Prezidan de la Repiblik avek sertin pouvwar, me le pouvwar du Premier ministre reste dan lame Premie Minis. Lide, sete ki li aret et Premie Minis, Paul Bérenger vinn Premie Minis. Sete sa tou le, sa lor papie, e letan premie diskour mo fer dan parlman apre eleksion, letan mo pe rapel sa. Ou le krwar Anerood Jugnauth dir, "Can I have a copy?" Mo pa kone sa zour la, mo lalang, mo pa'nn frenn bes. Savedir, mem enn boug kouma Anerood Jugnauth, li'nn fer tou sa kanpagn isterik la, tousala, san mem lir le dokiman ki nou ti signe, ki nou ti rann piblik, ki nou ti met lor internet. Be lide, ziska zordi, mo gagn linpresion, ena dimoun bizin lir ou relir. Me dan boukou ka, malerezman, lir. Lide, sete ki Ramgoolam pou kicked upstairs, li pou aret et Premie Minis, li pou al o redwi avek sertin pouvwar, me le pouvwar du Premier ministre reste avec le Premier ministre, setadir Paul Bérenger. Me kifer mo dir li'nn fer nou perdi eleksion? Parski dimoun ti plin, mwa mo kone, dimoun ti mari plin avek Navin Ramgoolam. Mari, mari plin. Me alafin de lakanpagn, li'nn trouv mwayin, miting apre miting, pou donn linpresion ki li ki pou res lom for. Mo retrouv sa bann zimaz tap lestoma. Li reisi konvink dimoun ki li pou reste, me nou merit nou beze. Fransman. Lide, sete li pe ale. Enn lot Premie Minis pran netwaye seki ena pou netwaye. Me li ale, kicked upstairs avek sertin pouvwar. Dimoun ti gagn drwa pa et dakor avek sa. Mo rekonet, dimoun ena drwa pa et dakor avek sa. Me dimoun inn vremem krwar Ramgoolam ki li pou reste, selman mo dir zot ki fran, mo poz mwa lakestion depi eleksion e mo'nn ariv a enn konklizion, me mo tronp mwa petet. Mo demann mwa si pa vremem li pa'nn fer expre. Parski nou rapel sa bann joke ki li'nn invante la, li'nn anraz bann militan. Dir rekin bizin labwet pou trap. E bann militan, finalman, inn anraze. Mwa, mo'nn poz mwa lakestion, kisasa sa? Ki li'nn fer tou pou perdi? E nou'nn perdi. Mwa, mo krwar ki finalman, li ti ena enn hidden agenda, parski pou ki nou vinn Deziem Repiblik, pou ki li aret Premie Minis, be, nou ti bizin gagn trwa kar. Nou bizin amann lakonstitision. Mwa, looking back, à la réflexion, à tête reposée, mo panse li'nn fer expre. So lide, sete fer expre pou nou pa gagn trwa kar. Lerla li res Premie Minis, lerla, gna, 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 e ou konn mem, be, si pou le fer ase rapidman. Mwa, mo'nn ariv a sa konklizion. An tou ka, bottom line, kifer mo blam li, se parski li'nn vremem konvink dimoun ki li pou res lom for, e dimoun ti'nn plin, dimoun inn frenn beze, be nou, nou'nn gagn, Amerikin apel sa collateral damages. Be, se la, hein, li arive dan lavi. Me larezon pou lekel, pou fer li ale kom Premie Minis, nou'nn panse ki nou bizin pa, e boukou pa ti dakor, hein. E nou'nn bien ezite. Me ti ena enn gran per an 2014, se ki MMM al tousel kom an 2010, zot revinn ansam, kom an 2010. Lor enn baz kominal, fran, fran nou koze. Donk, ti ena sa frayer la, ti ena sa krint la, nou'nn panse, bon, piske li pe met tou lor papie, piske li pe ale kom prezidan, nou sey sa semin la, plito ki semin ki nou ti pran an 2010, e ki bonom Jugnauth inn rejoin avek Ramgoolam. Apre tou sa ki nou'nn rakonte la, ou pa panse Collendavelloo ti deza ena rezon sa an 2014? Gete, pa Collendavelloo enn sel fwa inn koze dan biro politik MMM. Me ena dimoun ki'nn koze, koze, koze dan biro politik MMM. Kont. E mwa mem, arive enn moman done, mo ti bien divided, mo ti bien divize. Me mo pe redir, li fasil siz dan biro. Mwa, mo pe dir lakrint ki dimoun ti ena ki bonom Jugnauth pou revinn ed Ramgoolam, ankor enn fwa. Ti ena sa krint la, reel. Me ti ena boukou lopozision dan biro politik, e a enn sertenn moman done, nou ti'nn fini deside pou kase ek Ramgoolam. Mo rapel, enn zedi, enn biro politik, enn zedi. Pandan le wikenn, ala nou al galoup adrwat, agos, al rod dokiman ekri, et cetera. Lindi, nou gagn second thoughts. Me ti'nn fini kase ek Travayis. Collendavelloo, enn sel fwa, inn mansione. Selman li ti malad, ziska zordi, mwa, mo pa dakor ek bann zournalis, tousala, kan zot boufonn li, zot karikatir li pe dormi. Vre, mem li dormi all over the place. Me dan biro politik mem, li ti pe dormi. Me mo pa servi sa parski li ti malad. E li ankor malad. E mo pa dakor ki bez dimoun lor enn baz koumsa. Me li finn nil. Bondie kone, petet si li ti zet so pwa dan sa moman kot nou'nn fini kase la. Me listwar fer koumsa sa parfwa. Enn dimoun absan, enn dimoun pa asim so responsabilite. E mwa, mo inpe ankoler parfwa, parski mo trouv enn de dimoun zordi koze koumadir zot ti pli anti-Ramgoolam ki tou, ler get inn fer fout. Zame zot inn koz kont Lalians. Mwa, mo kone. Aster la, pran dezer de anti-Ramgoolam, et cetera. Me mo pa koumsa, mwa. Nou'nn fer kiksoz ki nou ti krwar bizin fer, apre boukou diskision e par biltin sekre, silvouple. Nom mwa enn lot parti, kan nou'nn desid finalman, kan nou'nn desid pou kase ek Travayis, nou'nn vot par biltin sekre. Kan nou'nn desid pou try again, nou'nn vot par biltin sekre. Me sakenn asim so responsabilite. Mais à vous écouter, là, c'est surtout Alan Ganoo ki ena pli grann par responsabilite dan Lalians. Non, mwa, mo'nn rakont ou enn fe istorik. Mo'nn rakont ou enn fe. Tou dimoun kone ki dimoun ki li ti le plis an faver Lalians, sete Alan Ganoo. Enn drwa li ti ena. E li'nn defann so kes. Pa kouma lot dimoun ki pa ti la, ki ti ferm labous, ki dormi. Li, li'nn defann so kes. Li ti perswade ki bizin sa lalians la, li'nn fight so kes. Mwa, mo'nn rakont ou enn ti anekdot pou bien montre ki a enn moman done, nou ti'nn fini kase ek Travayis. Nou pa ti amoure. Mwa, mo'nn bizin rapel enn dimoun enn fwa, alor, dan lestrad. Li dir, "Atann, nou pe al ar Travayis, me pa akoz sa to bizin pli Ramgoolam ki Ramgoolam, ki sa sa?" Mwa, mo'nn bizin rapel alor dimoun dan MMM. E mo kone kisannla, li kone dimoun la. Non, sakenn inn asim so responsabilite. E kom touzour MMM, nou pran, mo trouv sa extraordiner, zot take sa for granted koumsa. Nom mwa enn lezot parti o mond kot pran biltin sekre, kan pran bann desizion kle koumsa, vote par biltin sekre, e se mwa mem ki insiste, ki nou vote par biltin sekre. Kan nou fer enn lerer, nou fer enn lerer dan lademokrasi, sinserman. Me nou pran nou bann desizion, nou asim nou responsabilite. MMM ena enn nouvel konstitision ki'nn pret depi me sa lane la. Eski nou kapav kone kan sa pou met sir pie, kan zot met li an aplikasion? Tre biento, nou finn nom enn task force ki'nn fer enn tre bon travay, ki'nn prodwir enn rapor avek bann rekomandasion. Nou pa dakor ek tou, me nou dakor ek sertin aspe vital. Nou, mo le dir, biro politik. Inn diskite, diskite, diskite. Finalman, inn pran enn desizion e nou'nn fer nou bann rekomandasion o Komite Santral du MMM. Par ekri, tousala, hein. Donk, tou sa bann dokiman la inn sirkile la. Komite Santral, bann brans, an prezans de tou bann dokiman, ikonpri la nouvel konstitision limem. Seki le biro politik pe propoze depi plizier semenn. Tou dimoun inn gagn so dokiman, e nou'nn met li lor internet osi, natirelman. Nou ti'nn desid pou les kongre traverse. Donk, le kongre inn traverse, la, dan prosin komite santral, pardon, samdi prosin, nou pou gete ki manier nou pou prosede. Mwa, mo krwar komite santral Parski le biro politik ti fer enn seri de reynion spesial di biro politik konsakre a la konstitision. La, mo panse ki pou ena reynion spesial, an tou ka, mwa, mo pou propoze ki ena reynion spesial di komite santral konsakre a la konstitision. Li a pran letan ki li pran, e apre nou pou al divan Lasanble Delege, parski, ankor enn fwa, lademokrasi demande ki se Lasanble de Delege di MMM ki ratifie finalman le text propoze par le biro politik e amande petet par le komite santral. Donk, dan le zour a venir. E mintnan, eski le dokiman inn plis ou mwin aksepte de tou le mond? Be, le dokiman inn prepare par le biro politik, le dokiman mintnan devan le komite santral. Donk, mwa, mo gagn santiman ki masivman, bann militan pou aprouve. Me pa mwa ki deside. La, bann manm di komite santral ki pou diskite e finalman deside, e lerla sa pou al divan Lasanble Delege. Mo santiman, se ki seki nou pe propoze pou, mem pa globalman, masivman aksepte, aprouve. Nou a gete. Mwa, seki mo kontan sirtou dan sa konstitision la, se nou reaktializ nou program, nou bann lide. E li enn tre zoli text, li enn bote. Li dekrir seki le MMM inn devenir azordi, enn parti sosialis, demokratik, feminis, ekolozis. Mo trouv sa text la extraordiner. Enn reaktializasion de nou program ki pran an konsiderasion tou seki le MMM inn kone, inn viv, inn evolie pou debous lor enn tre zoli text. Bon, apar sa, ena dot kiksoz osi inportan dan bann propozision, an term dorganizasion osi. Misie Bérenger, si ou dan enn gouvernman kot ou ena enn minis kouma Roshi Bhadain, ki ti pou reaksion? Bon, si mo ti sinpleman enn minis, mo pa ti pou res dan enn gouvernman koumsa. Me si mo ti enn premie minis, mo kone ki mo ti pou fer. Me selman, li pa bon nou fout tou lor Bhadain osi, hein. Mo pa dakor avek sa, mwa. Nou finn ena enn premie minis depi sa eleksion la. Li bizin asim so responsabilite de premie minis. Get sa zafer Heritage City la. Finalman, linn zour so bann minis. Linn vinn dir, "Se napa pa konbien reynion, zot tou ti dakor, gna, gna, gna." Me sou to prezidans, foutou. Twa ki an tor. E sa manier linn soutir Bhadain la, fransman, li deplorab. Me mo pa dakor fout tou lor ledo Bhadain. E tien, ena enn premie minis, ena bann dirizan de bann parti ki form le gouvernman, malerezman, form le gouvernman aktiel, mo pa dakor fout tou lor ledo Bhadain. Selman ki Bhadain osi katastrofik ki briyan. Me bien konn handle li. Me zot inn larg tou dan so lame. E fransman, ena enn ta dimoun, mo sipoze, inpe feb intelektielman, me ena osi dimoun ki pares intelektielman. Prefer fout tou responsabilite la lor ledo. Si ou dimande la, kisannla, parmi sa bann minis la, kisannla inn vremem swiv bann desizion, pran bann desizion dan BAI? Enn, apar Bhadain. Me mem Bolom Ramgoolam, fer mwa dir Bolom Ramgoolam. Li lev bien so. Mem bonom Jugnauth. Enn pake kiksoz, li pa konpran mem dan sa zafer BAI la. Me li pa bon, nek fout tou lor ledo Bhadain. Me tousala montre sirtou le dezakor ant Anerood e Pravind Jugnauth, de diskour diferan. Non, kwa? Heritage City. Wi, wi. Me sa osi, ou krwar zoli sa, fransman. Fode, hein, enn minis, Bhadain, enn lot minis, Lutchmeenaraidoo, lager de, kouma apel sa, afidavit. Bann zafer kriminel, silvouple. E apre, minis de Bhadain versus le konseye prinsipal de Pravind Jugnauth. Me ki manier sa roul enn gouvernman koumsa, fransman? Me selman, laresponsabilite premie, nou le, nou pa le, li lor zepol dimoun ki asim laresponsabilite de premie minis. Dan parlman, nou remarke, ou pa rat enn lokazion pou kritik lais-Speaker. Eski ou ena enn problem personel avek li? Ditou pa. Ditou pa. Pa ditou. Li finn enn katastrof kom Speaker. Se dernie tan, linn fer zefor, mo bizin dir. Linn fer zefor, ebe, mo espere ki li kontigne fer zefor. Non, mwa, zame mo'nn fer politik lor personel, lor bann la, lamertim, pa mo stil ditou, ditou, ditou. Me li pou fane, papa, linn fane dan enn fason exanpler. Apre, linn resezi, me se dernie tan, linn ase resezi, be, sweton ki li kontigne dan sa direksion la. Pou letan ke li pou res Speaker e ki pou ena sa parlman la.